Oigan, están viendo niños, sus niños están mirando este video. Es cierto, inauguramos Carlos Kids. Así que hoy es mi primer video para niños, pero ya en el 2027 no voy a hacer videos para niños porque acabo de crear mi película de Super Meat Boy Forever, que también es el último acto. Así que yo ya estoy en casa, vean. Estoy en casa. Así que tengo este tubo flauta. Escuchen. Y puedo saltar a la cuerda con él. Vean. Así que puedo saltar la cuerda. Puedo hacer como si fuera a saltar la cuerda. ¡Ay! Vean. ¡Ay! Así que hoy el video para niños de hoy es el ventilador. Y aquí voy a hacerlo con los peluches. Ese se llama ese chiquito se llama Marshmallow Nugget, pero le digo Marsh. Y este es Arturito. Así se llama, Arturito. El video. Son hermanos. Oye, hermano, ¿qué pasó, hermano? ¿Cuándo podremos ir a volar? Yo pensaba en ir a limpiar de esa cosa para volar. Por favor, pero fingiremos que estamos volando, ¿ok? Bueno, está bien. ¡Sí! ¡Eres el mejor hermano del mundo! Pero primero vamos a ir al ventilador que todavía no está instalado. ¡Tatán! El ventilador es un aparato que puede funcionar para refrescar a las personas. Así que el ventilador sirve para enfriar un cuarto, pero no se puede jugar con él porque se descompone. Ahora vamos al video, continuemos. ¿Pero que no íbamos a ir a volar? Seguro, debemos ir a volar. Pero vamos a ponerle las aspas al ventilador. Pero no tendremos prisa para ir a volar, hermano. Recuerdan, Marsh, la prisa es la madre. Pero les voy a poner las chinchetas y las aspas. Ahí tiene una chincheta, 2 chinchetas, 3 chinchetas y 4 chinchetas. Bueno, pues ya les puse las tachuelas. Ahora faltan las aspas. Se las pondré bien rápido. Oh, muy bien hecho, hijo. Pero Astrobot y yo nos iremos a viajar. Iremos a ir a volar. Así, Astrobot. Olvidé ponerle esa cosa. Esto durará hasta mañana. Mejor vámonos. Vámonos. Hermano, tranquilo. Lo acabo de ajustar muy bien. Pero podemos ir a volar. Pero iremos al almacén.
¿Recuerdas lo que dije? ¿Recuerdas lo que dije? La prisa es... ¡Ay, no, se va a caer! ¿Qué? No mientas, sí, se va a caer. No miento, hermano, sí se va a caer. ¡Oh, no! ¡Oh, no, se está soltando! Hermano, ¿qué vamos a hacer? No sé si no se va a poder arreglar a tiempo. Pero recuerda lo que dije. Hermano, sí. Recuerdo lo que dije. La prisa es... Con razón no oía cosas. Entonces, papi, iremos a comprar otro ventilador. Entonces iremos a comprar por más chinchetas, sí. Y también un nuevo ventilador. ¿Sabes una cosa, Astro? Se acabó se canceló el día de volar. El nuestro también. Pero no importa, podemos ir a la próxima vez. Ta, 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 ta.